Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya mau membagi resep batuk kering. Nah, batuk itu sering kita alami sampai berhari-hari ya. Nah, ini yang mudah. Sebelumnya saya ada nge-share resep batuk yang sampai 3 bulan 2 bulan lah, itu istilah orang bilang 100 hari. Kali ini ada yang lebih simpel yang kalian bisa bikin, yang mungkin batuk nggak sampai berbulan-bulan ya, bukan artinya batuk ringan tapi kering. Ini bisa dicoba, ini insya Allah ampuh ya. Jeruk nipis sekitar 2 buah dan madu aja, dan ini nggak usah pakai air panas ya, cukup air hangat. Nih, kayak gini air hangat ya, diseduh sekitar 200 ml. Ini air hangat, kita perasin aja langsung. Kalau saya motongnya begini nih biar gampang meresnya ya, kita suka susah diperes. Ini bisa dikasih madu sampai 3 sendok, nggak boleh pakai gula ya. Kalau misalkan nggak ada madu ya udah nggak usah pakai madu, nggak apa-apa, jeruk nipis aja. Nah, ini lumayan asyam, dan ini justru bagusnya saat perut kosong. Nah, yang punya asam lambung, punya emah, nggak usah khawatir ya. Ini asamnya nggak kayak mangga, nggak kayak jeruk asam yang bikin kita langsung sakit ya lambungnya. Tapi kalau jeruk nipis netral, ketika dia di dalam dia menjadi netral gitu. Jadi oke-oke saja untuk yang punya lambung ya. Aduh, ini lupa, ntar dulu ngambil sendok. Madunya 3 sendok. Nah, gini gampang kan, jadi nggak usah yang ribet-ribet. Batuk kering ya ini ya. Ini udah lumayan enak. Nah, mudah kan teman-teman? Cuma jeruk nipis, air hangat, dan madu. Ini langsung diminum perut kosong ya. Dan oh ya, saya setiap bikin resep itu nggak ada yang saya buang, walaupun saya nggak sakit itu ya. Misalnya saya bikin resep apa nih, misalnya lagi nggak batuk nih, kayak sekarang, saya nggak buang, tetap saya minum gitu ya. Jadi insya Allah kalau rempah aman ya, bermanfaat. Oke teman-teman, itu aja. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.